učesnica festivala Zlatna pahulja Vanessa Leon-Gagić koja ima 8 godina, trenutno je u studiju Zvijezdica i danas će nam reći nešto više o sebi kao i utiscima sa festivala. Dobrodošla kod nas. Hvala na pozivu. U koju školu ideš? Ja idem u osnovnu školu Pavle Rovinski. Kada si zavoljela muziku? Pa, zavoljela sam muziku u 7 godina. Da li je ovo tvoj prvi festival? Jeste. I prvo mjesto za interpretaciju? Da, osvojila sam prvo mjesto za interpretaciju. Sve pohvale za tebe. Kako se zove pjesma sa kojom si se predstavila? Moja pjesma se zove Pogledaj gore. I o čemu pjesma govori? Kako bi nam ti opisala pjesmu? Pa, pjesma govori o tome da ne trebaš biti nikad tužan, moraš da nađeš u svemu lošem pozitivno. A ti zaista oslikavaš pozitivnu i pravu sreću. Da li možemo da čujemo refren tvoje pjesme? Može. Hajde pogledaj gore, vidi sunce te zove, kroz avanture nove, ostvari svoje snove. Hajde pogledaj gore, zaboravi na noćne more, smisao zova i zvuk. Zašto uz društvo biraš biti samotnjak vuk? Predivno, Vanessa, a sada hajde da poslušamo cijelu pjesmu. Zašto gledaš ti dolje, hajde pogledaj gore, vidi kako ptice lete na jug. Zašto gledaš ti dolje, ne budi loše volje, nebo pogledaj, vidi se zvijezdani put. Zašto to sebi radiš, zašto zabavu kvariš, kad nema razloga ti misliš na tugu. Ne, bespotrebno praviš sebi muku. Hajde pogledaj gore, vidi sunce te zove, kroz avanture nove, ostvari svoje snove. Hajde pogledaj gore, zaboravi na noćne more, smisao zova i zvuk. Zašto uz društvo biraš biti samotnjak vuk? Hajde pogledaj gore, vidi sunce te zove, kroz avanture nove, ostvari svoje snove. Hajde pogledaj gore, zaboravi na noćne more, smisao zova i zvuk. Zašto uz društvo biraš biti samotnjak vuk? Nema razloga, pa i oluja mora proći. Ti to možeš ti to, samo misli pozitivno. Ti to možeš ti to. Ta na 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 na. Hajde pogledaj gore, vidi sunce te zove, kroz avanture nove, ostvari svoje snove. Hajde pogledaj gore, zaboravi na noćne more, smisao zova i zvuk. Zašto uz društvo biraš biti samotnjak vuk? Hajde pogledaj gore, vidi sunce te zove, kroz avanture nove, ostvari svoje snove. Hajde pogledaj gore, zaboravi na noćne more, smisao zova i zvuk. Zašto uz društvo biraš biti samotnjak vuk? Hajde pogledaj gore. Ko je napisao tvoju pjesmu? Napisao je moju pjesmu Andrija Marić. Koliko dugo si se pripremala za ovaj festival? Baš dugo. A da li si imala tremu? Pa jesam malo. Ali je brzo i prošla i osvojila si prvo mjesto, je li tako? Da, jesam.
Da li si sklopila neko novo prijateljstvo? Jesam, upoznala sam jednu baš dobru devojčicu. A kako se ona zove? Ona se zove Sofija. Ovim putem pozdravljamo i tvoju drugaricu Sofiju, a tvoji dalji planovi? Pa, dalje se nadam da ću možda da snimim spot za ovu pesmu. Mi ti želimo puno uspjeha i zaista nam je bilo divno danas družiti se sa tobom. A mi naše zvezdano druženje nastavljamo dalje. Ćao, mališani!